Trí, dó, héan, náid, beo di réimhbhríon seo ag léamh nó nuaíochta as Merica, mar is an dúil faoi seo, agus táid ag léamh na nuaíochta ón chúigiú lá dhearr fóill 2016 nocht. sé an díspóireacht idir Tim Kaine agus Mike Pence an nuaíocht is mó Americaneamh. Siad seo na hiarrthóirí don leasúchtaránacht. Tim Kaine ag seasa hicéad Hillary Clinton agus Mike Pence cóiarthóir Donald Trump. So gon an scéal le fis gur gonneacha siad an éireacha chéile fiúntas na dicéad. Mar sé, bhí siad an nonsaí an tám fad agus bhí an tálagar más ceadmhacht an álagar a thuairt soch géir in agus ríis I rinne díospóireachta. Ach mar a dhear gachéine agus I ceart acu is beag sean chur a bhíon ag díospóireachtaí leasúchtaránacht a réine. Agus ní dóilem gur módaine bhí bhreathnú a díospóireacht. Ach Bleanaíon an chailteoir seo mar hen sé féin a chorós chóir populistócha. Agus an muirteoir mar hen sé féin a chorchan cín mar uachtarán focailime orm. Agus ní dóilem go bheici mé sa bhucláir ní rúsáid mé éile coppla mís ní an naimh agus nuair nach taimhdean. Ha! Leis! Ha! Tháinig sé ní rá méid súile sin ach is sé. Tá sé dhearra féin a chur I láthir mar uachtarán taimhdean. Mus nis cé as a dáinig an focail sin. Well, cibé níl me amláin crín leis a bhuclaid ach is maile mé. Focail eile a úsáid sa munisig sa ríis, cibé leanna mé rai. Tá sin bhfuilní dhear mé raic ach tá conspóid bhealga réim sa Tín margheall uachtarán na Síne Xi Jinping. Tá ag tuairt dúchláin na scripte de ghná bhíonna is ag pobl cé córba an uachtaráin faoi seo. Ach tá Xi Jinping sa réis mail a chur leis a brúséas agus níor ainm níú iarrthóirí ná córba go fóill agus tá seo ag chur imní roinnt dhaoine sa Tín a bhfuil feití sa rub go bhfuil Xi Jinping ag géirí gríime chuineáil cheannaireacht na tíre. Mar is dóin tá cogadh siúl sa tíre, cogadh tríbhealach a leid tríbhealach. Tá rialtas na Síria faoi cheannaireacht más cheannaireacht Bashar al-Assad ag troide in ceannarcach
tá ag fáil an chuid cúnamh agus fórainte ón iarthar Merica agus Neorp go háidithe. Dal an scéal tá réime sa sadig fáil fórainte ón rúis agus nua sé Stát Islamach an siríú cuacht sa tír sin. Chibé tá an Kremlin ag tapú na deise, ag tapú deise an táchain i America agus is go maithe cub I bhí nach bhfuil cuachtar bifáchaí ag an uachtarán, I bhí dó go bhfuil na hiorthóidí sáite chodán sin isteach sna bheachtais nach féidir leo áde be a thuairt chósaí thar léir agus mar sin tá an rúis go rá leis an tíre agus ar an nó tapú na deise féin an sochar a bhain siad as an coga a ghaingnú. Deir siad go bhain siad tarbha agus leasas agus go bhfuil sé an nám beidir na heistí na ghaingnú sé. Agus idir an dálín tá an rúis tosaithe ag treisiú ag neartú Assad rud a chuir is Lancashire chomhar Barack Obama. Go dtíobhí chuir sé sríon cheart phleanan na Stáit Aontaithe sa cheantar sin. Tá is go maith ag go rúis nach darlóí gníomh ná chorchaig bit na Stáit Aontaithe go dtí go ninn sealbhófar uachtarán nua a bhíchiú lá mi dhéanais. Railín díríonn an scélín seo le pictiúr Cédric Héroux ferimeoras na heilpeannaí. Tá tuairt cabhrach do na dídeanathe as n'Afric thuaidh agus as tíre buga raibh chun na Gearmáine nó chun an Ríocht Aontaithe. Ríocht. Tá cumann ó baninnscneachta a bhucail sin agus baidead becheart bheith leolalas agam níthe reacht reachta sleocht mór sleachta mar sin chun an Ríocht Aontaithe. Is beag eile tá rá gom faoin scéal sin is do go déal chosán rúnda nó bhealach rúnda a thuairt an mogul ar an líonra gníomhraí a chabhraíonn leis na dídeanathe an bhealach ó thuas in Eorp. Well, tugtar an léirmhíne thuair Amanda Taub agus Max Fisher ní thiúrinn a teangar Eorp so gach rud as féarla ar nó ach tugann siad le tuiscint gur rudaí achrannacha iad reflin. Cé go bhfuil liste go gcuid is smóide rialta agus iad ag molla reflin is minic a tharlaíonn go nniúltaíonn pobl na tíre sin don reflin mar a tharla sa bhreatain ar nó leis an Brexit agus mar a tharla le déanaí sa chlóim leis an chóréiteach síochána de rialtas na chlóime agus an farc.
Ceir a dhéantar leis na bhuileachra casta citeachar seo dogtar reftinartha. Well, níl is agam mar níor lé mé an páirt go léir. Léigi sib sé mas simlivé. Tá dús Nobel bhronta siúr fisiceolaí rinne taide airí a dúine dábhma atá staide mai fuircneacha agus chuú for cheoltóidí san áirimh sa staidir sin chóáirt is leo tá taide seo deacair chostasach agus gan bhuichas sin chuid is smú. Tá brethúna inimirchas rééis chósa chlíontóchta a dhéanamh. Níl siad a fólam chlíontóchta, tá siad ag fólam chomharthaí na chlíontóchta an tú féin agus gur féidir leo troid in aghaidh a glíontóchtaí féin. Ceir é focail atá bhaim chórsóirt. Chomharthaí sóirt na chlíontóchta bhín an frásta bhí bhaim. Tá an fiosrúcháin seo isteach in Vil de Blasio ag leannacht a raibh, tá sopína chorthamach ag bhín se fisrathe éitice ag lorg léitreachaí agus ríomhphoiste agus feithiclí teaghála eile idir an méara a chúntóidí a dheontóidí agus líon eile a bhí páirteach in eagraíocht neamhbhrábhúis. Na chonáidí bochta tá lá saoire eile tacaí agus imethe dóibh gan tráchtar bheithir sna stáitianta. Lá saoire gan bhuichas gan aitheantas sé. Do na heasaí ránaí go léir a bhfuil cónaí orb sa tír seo a cheiliúran is lá altathe. Bí an lá altathe ag na conáidí freisin ach ní cheiliúran siad an lá altathe sin ag deireadh mí na saona mar a cheiliúran Americánaí ach mí na dhearg fór. Agus éon tíimse leis na conáidí faoi nám seoid an semestr bhím tarseach tríochta agus bíomhainn an bhrise fada ach níl me fáil an tosa sin ach bháil. Sin iad na scéalta móra. Couple focail nua, well ní nua, couple focail eile tháinig sa tlíarm ródare an rud lectiónach sin a scapan an chórtha Wi-Fi símfilantí. Cúsflána. Tá an focail céanna bhéirléir sin is atá an ródara ach ar nó ní dhéanann siad an rud ceanna. Siad a dhéanann an cúsflána ná gearann sé cús in ámad, cús fada. Nuair a bhí an cuacht in tír nó foras éigen dáilethe nó rinte anas go bhfuil daoine in ard na cuachta agus daoine le fuha bhfuil níos lú cuachta acab agus raibh sa raibh
tugtar áardluthe ar sin agus is síomhbuine an focail sin. Ach má sé an chóras aglasta atá i gcéisteag an tugtar ciléirluthe ar. Céir do dhéanann an ghealach. Haar 8 lás fiche líanann sé ar nó mar bhála agus rin sin caitheann sé. Caitheann sé rís, Stephen termaíocht sin agus tá mé á chuineáil. Nis, tá sé tálathe líomh go léir go cháidethe sibse a bhfuil gléochanaí telefóin déanta agah thar léir. Gluiseann sibh bhfuil ngachanaí i teacht reis sa gluoch coppla secondár gíon nó níos measa taiginn tú ró dhéanach go bhfuil anbheg idir an am labhraíonn tú agus an tám chluiseann an duine eileú. Tugtar agamáile ar sin nach chuir sin go hintach saomhainne an termar sin agamáile. So má tá sibse má écinn sibse má bhéola ach má tá má ru ag tá ag teacht níos túisce nó níos déanaí tá agamáile sa haifid seo nó sa ghlóochs seo. So sinna méid, sin é an nóíocht don chuig go lá dhearh fór 2017 agus leis caitheime imimecht chun díospóireacht eile ag cail ar an telefís ach ní dhéadhí mé libh céirdaí. So ámór tá súilagam go mbeidh lá agus oíche álainne go bhfuin rath dé ar gachéine. Slán anois.